Obavestina meno Allah Azza wa Jalla ki sura Fatir 32 ajeti vakerin doj ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا Ategani ko nasledstvo mu klam ili açavjam o kitabi amarero benge kolin amen biringam فمنهم ظالم لنفسه amaşkar olende ili olendar isi hem o kola korkori pese zulumi nepravda kerena ومنهم مقتصد a isto agar maşkar olende ili olendar isi o kola arakleli astarge ekseredina kopiru ibadeti ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله amaşkar olende isto da isi hem o kola takmiçine nape, kola trkine nape, kola trudine nape kaveren, tena kaven, te sigaren, Allah'e sere izeneya kedaitano upitanje oşukar delia ili amelia. Po Allah Azza wa Jalla ko akava ayeti pominja menge, kaj ko dunjaluk po isjamen trin vrste manusha. Angluni vrsta manusha ko dunjaluku e tane okola sona marinena gailana piravena kedai tane Allah'e sere granice odulai tane zalimul li nefsi odulai tane okola sona marinena kedai tane Allah'e sere zabrane u pitanje hemula korkori pese odolea zulumine pravda kerena sebe pipire amelia delia našti nika skrivo te keren negoli korkori pes. Duito vrsta taromanusha ko dunjalu koji tane wa minhum muqtasid adulai tane okola so duryona taro Allah esere zabrane a starena eksredina kopire ibadetia. Heme trito kategorija koja pominio Allahi, trito vrsta manuša kod dunjalu koji tane وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ odulai tane okola so sigarena so takmičinena pešuže amelija delija te keren ene kaveren te na kaven isto agabu Allah Azza wa Jalla ki aver sura Waqia kerel Allah fi koneko bor ayetija pa kavakerio Allah Azza wa Jalla وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا أَتُمَنْ كَوَنْ ترين vrste vakero Allah Azza wa Jalla فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ o kola so i tane sretna a ko je tano dula sretna وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ ta o kola so i tane nesretna bi bahtale a ko i tane odula وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ Allah i tane anglune hem uvek anglune a on tane prva hem uvek prvo pa o Allahi Azza wa Jalla kwa kala ajetija obavestine amen kaj hem ko sudnjo dive isto agar kao ven trin vrsta manuša sa so ko anguno ajeti ki sura Fatir obavestinjamen kaj ko dunjaluko trin vrste manuša koven pominjamen a isto agar da hem ko ahireti trin vrste manuša kao ven kola citirinjamen iako je tani osnova kaj sjamen samo dvije vrste manuša. Feriqu fil dženne wa feriqu fil sa'ir. Je kupa džennetese, a je kupa jagake. Pa paziren, anguni vrsta manuša ko sudnu dive i tane stanovnikija. Bešutne taro dženneti, kolenge o kitabije knjiga kavel, tari desno strana. Hemola piri knjiga kadolen e desno vasteja. A odla koji tane? Odla sretna, odla bahtare.
Duj to vrsta manusha ko sudnjo dive, ta ne okola manusha ka siri knjiga, ka soro kitabi, ka avel, tari levo strana. Hemola piri knjiga ka dolen ili ka staren, elevo vastea. A koji tane on? Allah tane on nesretnikija, obi bahtane. Allah tane o bešutne ili o stanovnikija, e aga kere. Allah tarak yamen, hem latar te durjar yamen. Hem pomino Allah azza wa jelle e trito vrsta ko ahireti. والسابقون السابقون. A on tane prva, uvek prva. On tane prva, uvek prva. Keda? Keda kerala pelafitaro pokoriba e Allahe se azza wa jel. Kaj tane on? Uvek o prvo tane. Kaj tane on? Uvek si garena. Ko keriba šukar amelija ne bilja veren te nakhaven. Pa pada kala ayeti akula Allah azza wa jelle obamestini amen. Ta vrste manusha sar ko dunja luka gar ko ahireti katari človek pučiba. A katari pitanje ašamaro džemati, ašamare pala ko dini, ako šagar teva keram. Dalje amen nekada korkori amenge pučlam amen ki savi vrsta manusha ko dunja luko pripadinaja, taro dula trim kola kertjam, ili pa taro savo vrsta manusha ko ahireti kaova, taro akala trim kola pominjam. Da li nekad pučlantu prava musliman, kao vel taro sretna, taro bahtale, ka soro kitabi, ka vel tari desno strana, en ka starla desno vastea, ili kao ve, taro kola bibahtale, ka soro kitabi, ka vel tari levo strana, en levo vastea ka starella. Ili pa da li nekad pučlantu so se naovea prvo taro sao mangušaket kerala pelafi taro akava. So se nasidjalea. Ili sja niko kolendar kola uvek tukeva kerea beso morame. I sja vera neka on završinen. Som demek me uvek ka guri nama, me uvek prvo kovav, me uvek ka džavku prvo safi, me uvek prvo ka kvavki džamija. Pa ne mora, nek džana vera. A pazinen. Džanjani savi nagrada džikerja kalen. Kola i tane prva, hem uvek prva. Džanjani savi nagrada. Lengiri nagrada karake, ki sura Vaqija, koto Allahi kavakeri, ulaike al-muqarrabun. Kato Allahi delamen opis, koji tano dula prva uvek prva. Allah, ulaike al-muqarrabun. Allah e Allahe se paše kao hen. Fi džennati na'im. Allah ko džennete sere bahče ka bešen. Pa kato Allah azza wa jalla pomini, thulletum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Kao ven but taro angune narodija, a hari taro palune. Kakva eti kirinamen ko kraja. Ala sururim mevdune, ko pire divanja ka bešen, ko pire sofe kola ukrasime. Muttaki'ina alejha muteqabilin. Navalime upralende, hemirame yek premalo yek. Yatufu alejhim bildanum muhalledun. A olen večno izmeti oterne ka keren. Ya Rabbi Allah. A olen večno oterne čave izmeti ka keren. Saygija. Olengi ka služinen. بأكواب وأبارق وكأس من معين. تارو چاشه تارو بهاريا هرده بيبا تارو إزبر كابين. لا يصدعون عنها ولا ينظفون. تارو كوا أولن أشيرونا يتدوكاو نتي با بيريغو دي أولا كخسارن إلي كنشالن. وفاكهة مما يتخيرون. A samo god voće ka mangen, ola ka probinen. وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ.
taj čiriklano mas savogotka mangen. Wahuru na'in. Taj horike krupnoja kengere. Taj horike krupnoja kengere. Ke emthali lu'lu il meknun. Kolajtane slična sarobiserija anuškoljke kolajtane Andre Garavde. Ja Rabbi Allah. Cezaen bima kanu ya'melun. Al dojajtani nagrada baš od vas ola kerge. Jajtani nagrada. Kase? A kanenge. Sojtane prva, uvek prva. A za da te ove prvo, uvek prvo, moram ophal trudiba. Moram ophal keriba amelija. Moram ophal žrtva. Moram ophal gomiliba. Savi gomila. Šukar amelija delija. Zamisljen samo Sarbi o Ebu Bekr radijallahu ta'ala an ovel uvek prvo taro prva. Sarbi ovel uvek prvo taro prva. Pa sijamen penjar do primjeri samo renge, ne li? A velo Omeri radijallahu ta'ala an co penal. Che dela e kvaš piro mali so sali tegan. E kvaš piro mali barvali pa. A e kvaš keremu kelem Allah ku peygamberi. Mlav diye meysite na kavave bu Bekre. Pa velan glavo peygamberi aleyhisselam. Pa pučello peygamberi so angan a so muklan. Mlav yum ekvaš a ekvaš kere açav yum. Pa vela ko Ebu Bekr radijallahu ta'ala sovaja kret pire malera. Kret pire barvali paja. Hemo vela so prvo taro prva. Uvek prvo taro prvo. Su zahtevinja kava. Kava rodela prala musliman je žrtva. Kava rodela trudiba, keriba. Avdi Arabi omanuša sakla nagrade magena kujbe ko dženeti. To velen horike krupnaja kengere. Šuže saro garavde biserija no školjke. Te han voce savo god kadi keng te probinen. Mas čiriklano. Ama ahi, sarka tore se akava ki jamia nave. Tuna yan spelno te žrtvujne sabale o organi 5 grami atuta te i kaleta ve ki jamia abdeziteno sabai te klaine. Kalabu čamisina te zaradina gyar beşindoy. Allahina. Mora trudiba. Mora žrtvujba. Pogotovo kad kera apela fitaro namazi. Amengi više lađao verujem te kera lafi tamo namazi. Wallahi. Lađao si de kera lafi. Kozom beša siyam o camiyama reçuče. Wallahi taven ko akşami. Taven ki kindiyatan. Wallahi te rove camiyaki. Meran saran dukhala tu minari o kalbi cepal cami. Ketsine panlo camiye bu cedeme krove nasine. Hepa cami. Ne ame su misliyam ki ka pravo camiye. Ne tu utan Andrej. 5 vakti peam subhanallah mi morate činati celu zgradu. Eki bitnjamo pe celu zgradu. Ma ka se tele? Žalostno u džamije svoje čuče. Pazi jer kuma Allah azza wa jelle koji hadith kuci kuma miro robo. Koja kerelo namazi kole soro vakti. Dela sorelo Allahi ko piri veličina kaj kačvelle ko dženneti. A oko vas od godini produžini ovaktive soro, Allah azza wa jal te manglum ka kazninavle, a te manglum ka smilinama uprileste, kamo rahmeti. Dobra, ka napući be, sojo kolenca sornisar na klajnena. Sojo lencar tek onda, ako Allah iva kerja kalese, ov kaldini, a bajke pama ajdi sema vrema kana taro dujčiko panđi si vreme. Od godine namazeja produžinle. Lezo Allah i puno. Te manglum ka kazdinavle, a te manglum ka smilinama. A son do kolja koja nisam na kaldinama. Pa li su rohali tano popha. Keda višem pralanen ki godi kava. Prala musliman. O broj taravakala prva, uvek prva, tano ograničimo. Džanenaljo dva su značini.
Eke primeri situmente diken ki gjamia. Maksimum ko zomshaj Andre personja klanjačija te kuenta não, što ardeshu panjene, obuter na nethan. Diklenem korkori kobor pralaj risaleta rudara. So značini, koji kudja, ko alo palo do anaštija, ograničivoj tano broj. Pa taro akala prva, uvek prva, isto ja o broj ograničimo. Ako nasi jargen, na je tu spinen. Ako sučen, propadingen. Henovo Allah Azza wa Jalla, Thullatun minal awwaline, wa qalilun minal akhirin. So akiri. Kao ven but, so but. Buteri kao ven taro, anglune narodija. Kol angliamen de živinge. Taro akala prva uvek prva. Wa qalilun minal akhirin. A but hari džene, taro akala palune narodija. So značenja kalja, o broj taro prva, uvek prva, ta ne ograničimo. Ne se prava musliman. Trudim tut te sigare. Trudim tut averente na kave. Košukar amelija. A na amen avdive, umjesto toa prva, ko prva safija, prva, ko prvo kiđamija, prvo, ko prvo kuštelo je zanite del. Em ko bud bučate takmičiname, prva toa taro prva. A mene avdive svijam prva, koja kerel gibeti. Prvo, koga holankeri nekas. Prvo, koga holankeri duje manušen. Prvo, koga kerel fitna. Prvo, sakološni patak mi činamen koji tam je prvo. Sulo amenca. Ja Rab. Pa hajde više te kerabu ti kolektivno, te meni namen ko pošuka. Hajde te takmiči namen toa prva taro prva. Hajde te trudi namen baša kalašu že nagrade, kola Allah je obećinja. Masoven dosta si ne sojiba pralalim. Allah Azza wa Jalla mu rahmeti bereketi mungi pasmugam razija.